Para ti panawen ken rigat ti panagserbi iti kalsada, saan ang maikat digiti traffic enforcers amang salaknib iti kinaornos ti biyahe digiti motorista iti Lawag City. Kas panangipakita ti panagyaman, nangisayangkat ti I-Tubig promo iti 99.5 IFM Lawag iti March 28 may sa a programa aning ipaay iti libre adanom ken merienda para kadigiti traffic enforcers iti Lawag City. Karaman pa'y ana ipaayan iti danong ken merienda dagiti tricycle drivers ken residente iti Lawag City. Iti tiyempo anabara iti panawen, napateg iti panagtalinaed, hydrated. Aglalo kadigiti agtrab-trabaho iti ruwar, akanayon amain initan, kas kumakadigiti traffic enforcers ken tricycle drivers. Napalausmet ti panagyaman iti 99.5 IFM Lawag kadigiti sponsors, kas iti SM City Lawag, Dotis Bake Shop, ken San Joaquin Multipurpose Cooperative. Iti kinabara iti panawen, kasapulan iti panaginom iti danom, tapno mapagtalinaed iti salunat, ken pigsa ti bagi. Kangrunaan kadigiti traffic enforcers ken tricycle drivers, akanayon nga adda iti kalsada. Ti panag-hydrate ket napateg, tapno maobrada iti trabaho da, anatalged ken epektibo. Thank you, IFM. Thank you so much po sa IFM Lawag sa binigay po na banting pamerienda mo. Thank you so much din tadyong tinapay ken danom dakkel una ti yaman mi kada kayo ti IFM ma'am. Para iti IFM News, Idol Gina V, Tatak, IFM. Maraming salamat.